NDC for one will say my Jimmy too much. Your mama. Enti the almighty Twene Jonas on Afia Schwar snake almost one tiase say ade ntina. Move akomubu. And then what kwachi and tell what you say me bibi ne be kan wasem mo pe. Na ma kwachi obi da bra so. Afia Schwar any Twene Jonas abage kabi pa kire Mahama any NDC government. Any Roman archer na kwachi Shatta Wale no. Omse masa munya de mo ye no. Stop intimidating innocent people, Wale. Can no no ko wiaye wotoye wiaye mu hasu mu man na munya de mo ye no munya de mo ye no what is no munya de mo ye no Afia Schwar ene Twene Jonas abetiro margin afa ho aha Penyah block media mess was any dey mo obe like a video no da mo subscribe button spam back click notification cloud no latest updates na be chere wa dwen de ama me e wo comment section mess was obaso no ashi video mo for so enya bi ash ejubeka ya 6 August 2025 ya enwumre after say eba say helicopter ago crash amama ne boama ene Mutra Muhammad ewuno later ene say aba news room say Shatta Wale is being arrested. That's how ninya say Lamborghini yellow no it a car no ana remarch and the boys ekotam free Wale man akachi later ana statement eba abontene say ombesa invite Wale man ko we ne dey just car no kwache omkwache ye keke but officially they will invite Shatta Wale say omra don so eme tire so omo ni ho ano per questions omebusa no ema no kwa Wale man ebe e ho live streaming ega so masa kana room abefa no eno ano no on sinifi he make you not dare him o man no mo just say you say Wale e kan be be church be na so Facebook and o dare room acha any ade na say na room acha e claim say o mesa fresh Shatta Wale no ebusi an kre eno achi ana mo sa be che Shatta Wale no kwere o mo detain no ana mo je an amount of 10 million new Ghana cedis no 100 billion and some two sureties na any bail condition ema that day na the o mo detain no emo say that day na no Wale fans ekoji ho no mu twi eyiko office or dey in fact na enye easy any nro nyina na yeyi no kra still na Wale fans wo ho awon so mo ntiase ya dey ta kwachi Wale mai wo mo ntiase ekoye dede pa e wo say demonstration course no masa dom ekota ho no no sine said the arch president me Shatta Wale there we cannot joke if you joke fag go burn you I say if you joke for this sport, why in Fox 2024? Huh? If you joke 2028. As I said, actually, president, that Eja Simkuma, MIS Omo Eja Wale man, say on fan and could go to meet the bail condition to Uncle Fee. Now, I don't know. Anna Twene Jonas. And Afia Schwar say adena mo Wale mo twone si Wale ma so sa amemo ba kwa mubu mu hasu mu ya ade na se Ghana fo be kan wasem pe na makwachi obi bunya za bada bunya za de bunya za Anyway, NDC for one will say my Jimmy too much. Your mama. One mamu no buy nkofo innocent for nkwa na ultimate yom. I make catch us a fire service for so na mu no ejabia to baby omu make sure say bibia de na kwam ni ade nyamesha broni innocent people enkwa na mutimichi omu your mama wa mamuo kankan mamu kwachi Wale bio Shatta Wale no madika be catch us a car na wo ni nyina eye stolen car ni nyane dia enti se mahu ni wura na mabefa kwa munya no nam ni baby what do you say nipa ase mo kwache ne yakwase ampanyi na ode ne peko wura hospital kobo nurse ne doctors no onu na ese mo kwache ne ba ma Jimmy ntima sa tua sika ma bloggers ne Kevin Taylor aboa no se o mo metena ntwantro ewi ase ba bia ni wa obi betimi akọ hospital se ma ban de wo sunti ma ba munya patients egu ono na mo mehwe me first na me de ma ban na abanti eye nkwase asem Andinya joma ma odwan na Jimmy anke o se obeche no da bi ma Jimmy NDC ni Jimmy saa MPP ni ko Jimmy bia na afia no de mu ho afiafin mu be waste taxpayers money si yekoche no on se mu Jimmy saa mo twati nkofu aba omia so bopa e mo mbeka so mbetwa joma ma ne yiriti a eno de ye kram ye nkoche omo na meka cho se every 1 minute bia ban ba se nanam ma Jimmy asem wa no uko hospital a first come first serve Tiri ya mechono nti se akwa na akọ no akọbo nurse no eye crime nti mamu masa Jimmy se mu ensi bio
Monfa security sinkoguo. Se mun ma jimi mun timintua nurse fo NDC ni aboa no no onim se nurse fo 9 months mun tuo mkawo. Mu di sika ne te private jet mu. Mu di sika na ama mo ba na ni ti se bosom ne ma ne dia boxing. Omu nyinim ni nyina omkoduru ye omu nim say nurses are doing good Samaritan job. They are not being paid for 9 good months, and they are doing na me catch say boys in the car kwan ya me broni. Of course me the empower na nam omu fix car kwan animu ani ade the construction is working ya me broni. So enti e was say saadie we John Mama kwasia no ko be condemn no the boy no kotum. Cause obi da hospital wa any kwa say obi timi de ne peko no akọ video ni pan privacy dia begu social media. Obi wa wanya stroke ompese obi abehu, obi wa wanya diabetes ompese obi abehu, obi wa oyale abi wonu mu ompese obi abehu. No the hospital the person need to feel safe. The person need to feel say we safe. At the same time the nurses and the doctors they have to be protected. They need to feel safe. Or when you can say nipa yentua ne kan or sorry na or jebosia on ma me wana ne papa odi afaka ako save nipa nkwa na or say esuro say or fear say NDC ni aboa bi ba bono san kwase asemoi say etuotwa magime dodo cause na minim say MPP for nkwa na jimba mo de magime cha MPP for ne bam. Nurse for any catch them, almost accident to me back. Patience and before someone a drone, cry just 1 minute, the who na busian for just yes, I did and tobacco 30 and be momenti, and senior to me, I will 1 row. Now, I catch you as a construction echoes on a boys in a year, Quamo fix it. Yamisha Bruni, almost fix it, quite be our saying Yamisha Bruni, having a man. Say doctor we now no ni on one sika the savings better the animal patient the answer what me I want to do because medication bi wo I know what the here say patients na the answer aban kwasia ne mfa aduane bi ama ho what you say enti wakọ na say wo de ope kwose wo kwa akobo nurse fo akọ abu ayifo na dwomama odwan na san tue sika ma Kevin Taylor aboa no ene nkwasia bloggers nse o mun san me defend kwasia mpanyin we on na moye sa no next time one enkoto abama mo enti kwasia we ne hu fi onam we gono edware na omu nyina ma asem ku omo okoduru na omo woni pane ebo ni kuna ana okono o man hwe no owu a wan fort nipa no oye ompa mo be decide so omo ma adwuma because omu gu fie no eni so omo ti adwuma mo ni nyina ya de kro because okọ adwuma entua ne ka what you say 9 months entua omo ka na kwasia mpanyin de ne pa akobo nurse for na masan tutu scam bloggers say omumra medi nurse for na tema. You are stupid. Sani ebu oman. Sani ebu oman. Government worker say ma minipa kwase mpanyin jimi we abawura wo say ono ne nya patients na aka nyina na enhwe ono mom ene ne nkuofo ma jimi into your mama uni trust the council with this people na say mo chiom mo kofa wale ni biwa mbe uni ememu fa mo jimi nya no ne na mo na me ka cho say heavy na mo na reka kwa mbi da form anyamisha broni ma unka ni wura maji ka na firi ni say mo nya boy no na ntini oni na mo maka chem say boys no na me ka cho say highway bible na hwe ni anyamisha broni the betiesi highway no anyamisha broni highway ka bia nhia ne onko ka ye the pavement na agim no ka bi dida ka bia nhia ne onko. Of course me the M division na eko no powerhouse mo mientie power event of sound no ole ma nyina ba bi ye ni nkomo ni obi say blast yoko boss for detaining Wale eno na me ka chiom so mo jimi do kwase ala tafo okum nipa say mo na mo kwachi mo detaining mo Shatta Wale no ono ne ho mfa so che mu on say mo che no de any attention amakoso mama mu kankan nu because ono no boy no enyum na obo koji show no nya sika no nya be 1 billion a odi mu be 200 million be chama abonten for ne fans ona ma no to sika gu obi wa de ode onidi obenya bi afade akoto bibia di mo nkwase afo mu wiye sika na efi akese na mtoto mama shawofo na mu de aka ma mama de ye boxing na mu de aka etoto kasa kese
omo mbeye campaign ma mu nyina mu ja mo wi dada kedi oye campaign ma mu ja sami jam fisi scan ko ma agrada dada kedi tina wo sun mi pesika didi o mi pesika didi mo hwe no ma ni wi agrada o se Mahama ye ahyawo ni odi ahyawofo ono no omo sisi scan ko ma no wasiafo maku dada kedi masa ku dadi lumba because the next focus strike na Wale na waka no so amu begimi sa ba beku no munya no ne nam ne baby Ghana wa munyina stolen cars na munyina timnya Wale no nko an ti stolen car ma huni wura munyin koma no maka chem se purple Lamborghini ne de obi ahuni wura because boys no omom di stolen cars ne ko Ghana o man ka chere o se o ma twa chassis number no I replace it with obi car anya accident enti we mu huni wura danti we obeste obeto pressure amamo your mama wa Jimmy too much na me catch us mama mi car na pampam na mu huma ne mu yi. Of course you know where we are, highway vibe now. I'm chilling, man. So, enti se kwasi anu muntie mi eh. Your mama na Jimmy na se o se tue sika se mo abaso a. Kwasi anu rafu se wan no. Da odo pe, I do pe. I be call hospital akobo nurse for ne doctors no. Me mebo pa mo bi abebu anu abusianfo nkwasiafo na sie o. Your mama untime me yehu. Ti de me ka kire no. Ma we nyo first and last patience at the hospital na do kwasi ade emrasho nsem because wa ban na Jimmy wa ba pawanti more than nkraman madwin I am say mu ye over privilege mu hia chen Ghana for ma we nya first and last wo de mra be show nsem no ko twitwa yarefo be gu social media because we Jimmy so almost your my Jimmy na say NDC for na yamoa no mo entertain sa ade we omo bo abaso yesi sami jamfi kronfo no ono so bo abaso obi e bo abaso se wa ya ade se okwasi akobo nurse ne doctors o yale a me se wo nana no wo afro nana afro se hwi ana ayakurasi amu abewo mpane e woni twa asere me ka kire wo nti se onim na do pe kobo doctors bi o a me bo pa me abebu a obi ebesio your mama o join into me nkasa so Jimmy and unfin asia you don't respect the workers Jimmy Anuntina, yes, immigration officer sheni fie no obi akwako emrantie be 2 as 3 as akochina kukunu kwa because you don't respect your service workers. Ebi ukrobia ni wiase a obi timi ne pep se ma ban wo so ntima ba hospital nti omunya ya omum ayarefo ni nyina omunya omhwe na omhwe no wabodam you have to join the queue apoa okwa ese odi line so eduru so ani ase ya hwew onkwa no Jimmy ti your mama ni aboa me won kan kire no se me se ne nkraman no ba akukọ no hospital ko bo nurse fo bi o me yakobo no owu ani asie no na me catch us every na mu na ka bi ahia ne onkonya me hia broni ka me doje afa ni se me koye some little shopping you are asia obi yale no okọ hospital am be yesa na fe government hospital no obi ama bi obi ayale okọ private because ye nko na mwa we nko yere ye nko record ye megu social media obia or privacy we wiase obia na mu manya NDC for ma Jimmy no first security sim ko gu hospital obi ba no Jimmy anu makeke ne out of Afra police de na ma no ane na mu ya mu asa awde ma mu se makwachi Wale ni bi oyoko for mu boss mu afia alata for ku Ghana for eno mako repu 15-year-old matimi asese o ma deport o mu munya Shatta Wale no ni nam ne baby obi na akọwia ne ka no de abesi Wale ni fie na Wale ni de show off or the promote the music as simple as ABC antima hu ka ni wura mo fa ka ne nko asem bia ni wo me se nyame ncha de boys na mo New Jersey na de foforo abre no we obi ahu ni wura da o maka chem so matwitwa bibia asesam bibia brand new di aba anti se mo adwenya mo se NDC fo mo ya mmoa mo be Jimmy o Ghana wa muntie miye MPP ni bi ko Jimmy bia mo obi amachi obi a se NDC ni yare da hospital no obi NPP ni ko video nde ne ba social media na Ghana police your mama odwan no efso mam se mo nkwachi no bi ko man timi anche rafo no na me chimwa mbe uni emaya mo sa kwase bi betra NDC ni aboa betra o obeku galamse fo nyina obeku obi a ade echi ba omia ema ne nkura sika so omso meka so obeku ma ama no na no de mu wafiafi mu de amerika akwachi omo kwase ama ne ma ene na busuanfo mu hia chen galamse fo ne Ghana fo ne nyina amoa ti we no se NDC ni Jimmy na se MPP ni ko Jimmy bia
mo bia we sitas bes mo ni nkwachi obia your mama kwasia na omuku na hwan asem efo obi won ono na eti won wa tue sika ma nkofo so mo threaten nkofo life including Kevin Taylor boy kura be threaten me say obedi port me hwan ne tua neka your mama odwan ne soma no enti se osoma nkofo mo be threaten nkofo na nkofo nso be threaten obia wo de mamu se odo kwasia a waste taxpayers money abra criminals ni am robbers wie nipa se wo kwa akwachi nipa no because we jimi nkofo ni jimu ntimi nka o masem enti mo ka kire aboa no se me se we nya ne first and last o de ne pebe ko hospital bim akọ jimi memo obi akọbuno ojimi kra memo obi awon sika wuwa na makoto no funu na twene baabi obi antime nkasa jo mama ni jimi ameme yakọbuna hyem na edrodro kwasia o kasia to aba mo abetima be jimi on unfiu ate so mo respect obi you have to respect the healthcare system. They are the frontliners. They save ye nuanom kwa every single day. Na tu kojira na kokos confusion na fe doctor no so wo obi tetanus pania no akọ obi HIV pania no akokum ni pan because frustration mako frustrate doctor no. Hear peaceful sound mind. No you call ni pan kwa is on the lie. Nti ya makwase bia amfa ne penko no nkopie pia na esefo no camera kura no ko jimi o da bi we say ye peaceful na nurse no na dwen no di calculate o enuro no mix di akowo patient sa na doctor ne di nuro na akowo patient enti mu man distraction e di mu nkwase ya confusion de ko ha ube hu ase wakokum nipa kwa because ntimi anya focus and concentrate and who the proper medication is o mix it. Because NDC for moi asese omo ahun ba be go hospital jimi emwa sa na yeto abama am se me nkanaman ma asiafo stupid people na me nim se NDC MBB for nkwa na jimi ba mo de ma chem se sa ma jimi kura chen omo nkanaman ma ti wenya mo first and last am kokwa jimi bi omo jimi amemo mebo pa me abapo uwu ani asio the right people as police for mbekwa akofo omo no Munkochi omo numa mo che the wrong people. Asia obi yare na ono na ba be da hospital about 3 days 4 days enuru ne so because adu papa bi ani ho na odwan wa bawura 30 minutes kura mai udo kwasia se wo ne yenya omo mguo da da ne mehwe kwasia we nipa chen wa mo mfiu ate asia se me bu afu na me ko nurse ne hwe me Ore na esi ni bi pa obo kwasia we panie o yare amunya no manimu omoma ne fra dwo mama no mfa panie me wo no oba hospital amunya no hu asia next time o sama ba wi ase obedwene ade na bibini agimi sa san kwasia de we na dwo mama na sama na boa ni sika se omra me defend na me hwese oti mfifire e defend di nurse fo atem abra Kevin Taylor kwasia nim se sika na ede be tua nurse no ne de ma ono kwasia de tena private jet team ebe ne nam Ghana ho no sika ede be tua nurse fo no na dwo mama boa no sisa ma judge fo mo wan se omunyini no omunya ona ko free enti ye ntua nurse fo ne ka enti they don't have the numbers so they don't have the numbers enti sika na amu be tua nurse fo ne ka no you mudi ni nyina ya akesem mudi ye boxing na mudi be high private jet and your mama ne kwasia obese sign document ono na ban obi amfro private jet da na otwekura ama na abruwa na ne hu fi no obewu omutam ne stand private jet im de ne koye eko twitwi ni stroke man ho to no ba mo hu nyansa se sa private jet e de abruwa kwasia ba ne kwa abruche no ehu sika nyina ebetim dia supply nuro ni bia ba Ghana se be ya abruwa aboa ne sane yale awi a Ghana ni bi nso yale a okwa ayetimi enya nuro krona bi dia hwe no da bi o magimi enkwasiafo suon o magimi on tisem ko jimi na afi no ba omi ana MPP fo no so mpanifo ma mum kura sika no mko jimi a ami hu se obi de ne kwasia abetena se oh ayesi akwachi omo na ye Mahama kwasia dwo mama no ni woriem oya hwan enti sa boy no munka kire no do afo no se dwo mama boa ni ntimi nkasa o abusuanfo na busuan panyin tie se rafo no mantia no na adwenya ne se dwo mama odwan na ba ni nti ombetimi ade ompa omko hospital kojimi biu amemo obi abomu eba se ye won sika nkunu kru amemo obi awon sika nkunu
cause ye ntimi nchichire o man say etutrafo timi bowura hospital na patients ada ohia asumdue a wo de be healing the body no na nipa bonefo abawura ho na omo akobo nurse abubu nurse nsam na omo no nipa bonefo akowura ho koye nkwasiade na aban ne sense support nipa bonefo no say jimisem na nkoso o memani so a NDC yato abama mo anchese Ghana no eye mo dia ye ne ye de ekokrometi koto abama am sa ne meme yato atiam bikoma jimi akufo ade di levi wiae mumra metwa ma mo de jimi de di levi aba di levi am ne ba mo de be den a ye de be stop dum so afekura na nipa da sumu anumre ya o ma frame o mo da sumu. There's no difference between money or more. Akufo ade tena so 8 years obi amfa ne pan hospital ankobo nurse for ade na munko na ma jimi munko na mo ye tutrafo munko na ma jimi o manum obeyesa na pania nipa na so de wono no e say o de pania e na wona na o de pania si akọ no akoku patient because ma jimi come on the nkwase distraction e wona nipa nkwa is on the front line. Inti yenko jimi wo eye nipa nkwa is on the front line. Said ye ya unkwa hia no sa na de okoto no da ono so ni nkwa hia no. Said ye ya wa danfo wa busianfo no sa na de okoto na oda ho na nice ni titi no ono so wa busianfo odwan. Ade na mu dani o man animal kingdom. Ade na mu di jimi dani Ghana no ai zoo. Ade na muya muwasa adwo mama woni twasere 2 million. Ade na machimi sa. Jo mama woni twasere sa 2 million. Ola mamu se mu sa kwasiafo mu ntimi nchi omo na obi akwachicha Shatta Wale bio. Poa nipa no machi ase ne ho mfa so che minister bia. Because no sika onya sika on fan commercial woni wo de beba be chama street boys no boys ne gina onyina mu ne adwuma ye ntina mu tu sabegu police station ho no wan ye doctor na wan ye engineer wan ye pharmacist wan ye police wan ye soldier obeja ne duty akwako gina wo se okwako ko shout am ye wale obi ani wo omu ne dwuma ye endi enti dwoma ama kwase amate se wo se opese okoto private jet tiemiye. While in our channel, it clearly shows that boys in Nijuma be ready. Don't go and to go and do your 24-hour economy. Nasa wouldn't even now time you see Castle the Koto private jet. I believe luxury life to say Kufuadwa. Remember, Pam will be able to and you best you. Nasa John Free Ghana ho. Metam $300 million Koto private jet or ye and Niswa. So what about Dama? Tiemie. Abra ono kwasi accident ya kum Ghana for because Ghana kwani nyina tutu. If you have that kind of money, kaya nkrai to Kumasi road no 55 and 66. I have 5 na and reduce accident. Na fa to boot bosso na omunyi sika na de ye ka kwani back. Na fa say sika no esisi factory. Na sisa boys ni kogum na to ni di 24-hour economy. Nya sa munnim na mutam sika no koma kwasi broni. Sema police in the plane anama kwaji plane akwasi awana asoma akwantuo wan na asoma akwantuo jo mama wan ati the same Jimmy akofo aduma Jimmy no muka ase ye betena asem meye bi on jamama bodam campaign message mo de den na bai mo si akofo aduma Jimmy enti mu na munim nyansa mo mra na mo meye den mo be ye o man ni ye mama se mo nso mu ba be Jimmy enra ya helicopter kum ministers mu wosika mu nye ka kwan no se de be ya mu be fa fom ni bi se be ya mu nkofuru wiem na mu nkowu mu ye kwan ni wi sika de be kanam de atoto helicopter papa ma soldier fo no se be ya mu nsan nkowu na mu nya ise majimi u ko live luxury life why na we impress no ba bi ya wadru wawie ade wajimi ade de akufu ade ko position and one na chinchina amuso mbeye majimi ale na jo mama e kwa siasa enti nurse fo no ne doctors no kwasi afo na gu social media mu di matem ni nyina no mo hwe o mani mu ye o mo ba hospital amunya no mumu
Nka chom so mo from wo fa ofie ana mo ko frɛ Dwomama na mo wo mo mpane enkwasiafo na edum atam ni nyina sɛ ayi muti wana mo ye madwuma mo nka bi nhyem na NDC fo aba wa bɛboro mo na mo sɛ defend NDC fo no mo yare na mo ba Penyah no catch fashion ni sem so fan koma wo de wadwuma de wo ye oje Penyah fa koma na ofie no fan wo simple mamu fie obi a munya mo mu kom ye moa tieri amecho no omo ye moa na me catch e Dwomama no so agimi na mate se kwamna minta kwase mpanyin wakoma rafo ne hack kwamna minta suanyansa health minister odwan suanyansa. You have to always defend your workers before petty abua. You have to always defend your workers before petty. Nyasa unsu jimi amemo bia be pu mi ni ba bia ate be jimi na ma jimi krado do bibini su ye nipa. How say kwase bi tim ne peko rural facility a patients guo no a video de abegu internet so nyina. Na aka say America ka lawsuit government ne be yano. Agana na mmerɛ bia anya adwuma mampanyin ba na ɔyɛ kromfo nti wasesa judges nyina de NDC fo nkwa na beguo ka lawsuit om de be mam no kom be sue government no because we Jimmy obi da hɔ a ɛde ntina kwase abitimi ne pɛba video me de me ba social media na Ghana fo nyina hu sɛ me yare da hospital. The people need their privacy to be protected. Nti nyamu kra na magimi akese my friend no take video ni down. That be magimi. You see this stupidity as a hero. Because me moi. Na me na mini hospital nti aka me ta na sum e wo camera num. Me fa na chi ta na sum e wo camera num. E wo ne Penyah ma okorase wo ha. Nurse fo no munifa ni mu wo. Anya so ya NDC ni nti no oba na obeku a na woto abra mu wonuro mbetimi di bia wo ne kon no afu akọ conscious munifa ne mo because at the end of the day akatua kura ne emfa ma wo enti wo be wo makwase abi bu nsam na akoda fia hwan na be ho o makwase abi ba hospital no oba be prawa hwan na be hwe wo abe ho yire no ma waka wo ya adwuma kura unu prae no aban diskane eye den eye nkwase adwuma. And as I'm just feeding $250,000, I luxury car no them, and was $6 in a good cabud no they check. Me say that a KDA campaign, ma'am, or better now reduce soon to delay show one now soon, yeah, so on a capro didi. Dwomama, any Sammy Jamfimo here no ma come kuno, Emma and we, when you scan to drew, or yari didn't drew hospital, none else for you or strike. Oh, yeah. And to the same way. And I won't nurse not nama NDC ni aboa be prawo ha ubekwa ko nti omo ba mo nwo mu nubone na mu ana say mo fa aduro won kon no nko conscious mo won aduro no onko o gina no omo ne o preswa na mama ba ko de aduro be won kon chi simple na afi o ko unconscious afi no nipa no unconscious obeda de ade abebo ana obeda ba be pian ahwe baabi ma frɛ police mmefa kwase we nko anti police for no beduru na nani so atete no ma mo ande ne ko. You have to worry about your safety because your mama no yo dwan ade nkwase ade we obi akwakoye eso forget party sem na me ye chi akwa ne ko tum se be ya next time NPP ni bia nko jimi bi. We have to respect ourselves as a human being. Doctor Bako frame was surgery amoye operation amoye agi say because of kwasiana jimi obejimi anything patients no omo agi so say pai ni musa another operation because chemicals ni bi ka ni yem because tension ne ba sa no e was say omo nyina jai de omoye omo was a surgery room o ma pai kwabena ni yem a ye mu adwuma but yes problem asintie so omo jai no omo ba ni e obi na eso mu woni nduro na sustain ni pa no omo pam we problem about this omo sa akopai ni yam bio na omo sa won jimi sem won jimi sem and these people need peace of mind so be on betimi save ni pa nkwa
I'm say that NPP ni bi jomba omia na obi kotua sika ma NPP ni bi ekotwa na daja ba social media. Na me hu se kwase ampanyi jomma ma se yankwache omo a me donyame de meye jomma ma no obedwa na Africa na ho. Anti private jet sem no crowd dem forget na Raymond kwase ampanyi no yoko security yoko boss so wan no. Unim na akwache wale bi wa mema obi abebom pejimi. Kwase ala tafo okum nipa Ghana ho nipa bone for you are wasting the police for nothing. Nipa nka no enye ne dia munim se Ghana musician bia no a have $1 million da no akoyi mu half dia kotoka munim ni nyina se Rolls Royce egu ni fie car ni nyina nkofo dia na om dia beguo enti ade enti na mokwachi nipa no mufa car no na mu rane na mu documentation na car no munim ni wura eno asema kukuru car no kono makofa car ni wura nipa ono no e car ni si ni fie no o Shatta Wale is just a watchman or he car ni so keke na mani nipa no enti ma huni wura mufa ko na munya no nya na nyom na manya saa mu nko ama ban kankan by less than 1 year maku ye entertainers mienu akasifuo mienu maku dada ke dia ku dadi lumba mu se be ku wale na kan wadan ma jimi saa stupid people. You know, when I tell you some of us, we are bigger than any political party, and I want to see it. Oh, yeah, SM fans now. Or why the political party be NTM? Political, me am a party MPP. Or more from MPs got from I didn't see it. What I say, SM is the biggest. I don't care. SM is the largest. SM is bigger than any fucking political party, whether NDC or NPP, and then they approve it without a shred of doubt. On my chain, you the 5 million buy. Or be on for 5 million ama. But a Jumana Yama police for yen and then Omuntin the whole week. Pa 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 pa. I love you guys. I love you. You've made me proud as a mother of SM. Mo Mo you be biatromo. Wallahi. Yeah. Pa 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 pa. Charlie, sending you love, sending you thank you. We thank you. We thank you. We thank you. Eyamuna ma yeyamua. Muna mo Mona mudi bill number. Eya SM fans no. Eya Ubet match na wajune ama me. Ewo comment section. Penyah Block Media. Accra.